Tanaman aku kurang nutrisi, buahnyo dak banyak. Itulah mangkonyo galak njuk pupuk Pusri, Bang, biar lebat buahnyo. Aku dari kemaren, At, lah aku niat nak beli pupuk Pusri ni, At. Cuman dak tahu aku nak beli di mano. Beli di Pusri Mart, Bang. Jadi, Pak, Bioripa ni buat tanah supaya subur dan Nutrimax buat nutrisi supaya jangan rontok buah. Woi, At, kau ni lagi nyelaske. Itu nama budak tanya yang, Bang. Tempat ni pupuk ni nyari sepatu. Woi, At, itu anak aku, At. Pe pergi, At. Ngapa pergi, oi? Dio tadi ngereng-ngerengek minta beli aku sepatu. Pe, At. Woi, kamu beduo ni sejar nian. Pupuk-pupuk kamu lanjak tu. Nak kamu makan apo itu? Tidak, Kak. Nak dijual dulu, agek baru kami beli makanan. Baik kau, melok dulu kamu.